Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aittir. İnna ilmen la yuntafar bihi ka kenzin la yunfaku minhu fi sabilillah. Şimniqta gilem toplap, onu başqalarga toratmagan kişi, mol мал jiyib, onu Allah yolında saruf etmeyn kişi gətin. Mol-mülkə jiyib, onu Allah yolunda saruf etmeyn kişi gətin. Kimdir ғилм тарату үшін ниндер зур ғалим болуға керек дейді я енді ниндер иман болуға керек дейді имам я енді муфти керек мухтасиб болуға керек дейді жоқ жоқ бұл хадис бар кішіге де қағылады бұл хадис бар кішіге де қағылады ешіттің екен ниндер дәріс ғилмнан нидер алдың екен сөйлә оны башқа кішілерге достарыңа туғандарыңа ешіттің екен бір хадис шулай қылып жеткір хатыныңа, балаларыңа бу хадисне һәм кем гылым алып, гылым алып, башка кишләргә шуны таратмаса, бу кеше нәрсә дип пигамбар салсын, мол мөлкәт җыеп, аны Аллаһ юлында сарыф итмәгән кешегә тиң